Horasma dihita amanginang, tapa hohoma amanginang, neng masuk mahita, tu parminggota, asa mardalan dengan dohot berhikmat, parminggota, martang yang mahita di bagasan rohatabe. Amin. Tapuji Tuhata di marende hita sian buku ende nomor 27 ayat sada satro di ayat tolu. Mar hite goarni debat ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, na tupalangit dohot tanoon. Amin. Nunga di paboton ibana tuho, ale jolma, manang aha na denggan, jala manang aha na niluluan ni Jahoba sianho, ima na mangulahon, uhum sambing, dohot holong ni roha di habasaon jolo marpangalaho haserepon maradopon debatam. Haleluya, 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 haleluya.
matangi yang mahita, ale Tuhan debata, amanami na di banu agijang, salehon ma tuhami roha na togu, na badia, pikiran na denggan, dohot roha na ringgas, pasauton ulaon na denggan, salehon dame tuhami, asa sonang hami, mangolu di bagasan pandoin, saya marsi gantung tuhatam mahami, marodopon saluhut musunami, saya romoti jala pargogoi mahami, marhite hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hundul mahita. Marinde mahita, sian buku ende 487 ayat sada. Tangihon hamu mah patik ni debata, ima sian patik parjolo, satu patik pasapuluhon, patik parjolo. Audo Jahoba debatam, nina debatata, dang jadi merakup au, bahenonmu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu, jala dang jadi sumaonmu, manang ahan na di banua gijang, dohot na di banu tongaon, rodi na bagasan aik na ditoru di tano, ianggo tung gabe si sombaon, manang si oloan. Patik patoluon, dang jadi dohonon goarni debata, ianggo soture dalanna, ai hona uhumna do sogot akana marsianeang di goarna. Patik paopaton, ingot hamuma pabadiahon ari minggui, dina ono mari ma ulahamu nasa si ulaonmu, ale anggo ari papitoni, ari paradian ni Jahoba, debatam doi, dang jadi ho mangula anggo diari sadari, manang anakmu pe manang burung, manang na posom lahi-lahi, manang na posom boru-boru, roh dipinahanmu, roh diisi ni huta, ni halakpe na mengembati hutam. Aidi na onom arido ditopa debata langit, dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina, dungi maradian do ibana, di ari papitoni. Dibayani do umbain na, di pasu-pasu debata, Jahoba ari paradianai, jala di parbadiai. Batik paonopon, ikon pasangapon do natorasmu, asa martua ho jala leleng mangulu, di tano nanin lehon ni Jahoba debatam diho. Patik paonopon, unang ho mamunu. Patik paupituon, unang ho mangalakup. Patik pawaluhon, unang ho manako. Patik pasiahon, unang ho olo mangatindakon, hata nasotutu maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi hal yangan roham bagas ni donganmu, dang jadi hal yang ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lombuna, manang hodana, manang diape ugasan ni donganmu. Bohado pandok ni dibata, taringot tu patik nasapului ondo.
au Jahoba de Batam, Nina de Batata, Pargogo nasohatu dosan, jala parimas, silulu hondosani ama-ama, tu pinor parna, ro disundut patoluhon, ro disundut paopaton, pinoparni aka nasogo roh hadiau, alai. Asido rohaku di aka nama ribu-ribu, aka nama holong ni roha, diau naso mangalosi, patiki ima saatna, atong rap mangido gogo mahita, tutuhan debata, lau mangulhaon patikna. Ale Tuhan debata, saya pargogoi mahami, mangulahon nahombar tu patikmi. Amin. Marende mahita, sian buku ende 174 ayat 1-2. Tato potima dosata, tujolo ni debata, matangi yang mahita. Ale amanami jala debata nami, na di Banua Gijang. Pargogo na soto hatu dosan, pardangan bahasa doho, jala ro di saleleng ni leleng na doa asini roham. Saya marpuati ma roham, di hajaton nami, jala saya undang be ingot aka dosa nami, ai jot-jot dohami mardosa maradopon ho, jala jot-jot do husungguli hami rimasmu, marhite sian pangalosan nami di hatam. Ale Tuhan Jahoba, saya unang paingot-ingot pangalosan nami, unang alang asinirham, saya urupi mahami, ho ale Tuhan debata, hatu au nami, palua mahami, jala sesama dosa nami, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Baga-baga ni debata taringot du hasesan ni dosata. Adongdo dihita sintua ni malim nasongoni. Nahundul di siamun ni habangsa ni hatongamon di Banua Gijang. Dibaheni tarbehen ibanado pangoluhon ro di ujungna akan nasandok ro tu debata marhite hite ibana. Nama ngoludo ibana toktong asa ditangiakon ho nasida hasangapon ma di debata na di Gijang. Amin. Hundul mahita marende mahita sian buku ende nomor 814 ayat 1 dohot 2. Hatani debata turpuk epistel di bagasan minggu tasadarion iman antar surat di kitab Matius ono mamuka sian ayat sia satro di ayat 10 tolu. Songonon ma tangyang muna ale amanami na di Monogijang sai pinar badia ma goarmu. Sai Roma rajamu sai saut malomoni roham di Banua Tongaon somna di Banua Gijang. Lehon ma dihami sadarion hangoluan siap ari. Sai sama dosa nami songon panesanami di dosa ni akan namro sama Tuhan. Unang hami togihon tu pangunjunan palu ama hami sian na jahat aihodo na punya harajaon dohot hagogoon dohot hasangapon ro di saleleng nilelena. Amin. Ima saatna martua doakan tumehin hatani debata jala na upepsa. Amin. Marende mahita sian buku ende 400 tolu ayat 1 dohot 2. Roh aku di Tuhanku yang terbaik dari rimau, ondo tok tani aku
tahak tindakon ma haporsetai songon nahit na tindakon dongata saporseon di sandok portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo nasudasan natu palangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jahoba nasasadai imanan di tubuhon ni si Maria nagabe-gabean si Anton di Parbadia andorang huan ido tuhata natu maun na bernit di pangumuman ni silatus namate tarpajar do ibana di hau pinar silang natua tu manotoru dung ditanom namulak mangulu di ari patoluon namanai tu surgo lahundul tu siamu ni debata Jehoba amanai pargogo nasudani disima ibana pai mamulak sogot tu tanoon mangumi halak na mangulu dohot namate au porsea di tondi parbadia jala adong sadahuria nabadia huria hatopan niala Kristen akan nabadia dohot dia sesani dosa dohot nan diatai dan mandok mulak mangulu sogot doing anak mau dohot hangoluan arsora sudah amin. Ngundul mahita tabege mah puji-pujian sian paduan suara sektor saroha.
Huruya ni tuhata tabegema titing di bagasan minggu ta sadarion. Tikting di Huriata Minggu tanggal 27 Juli 2025. Naparjolo guarni Minggu sadarion ima Minggu paono pondung Trinitas do topik tangiang mangidohon haluaon. Napaduahon padidion nabadia. Hari Minggu 3 Agustus 2025 di Perminggon Bahasa Batak pukul 8 nanaeng ro patupahon ni Huriata do padidion nabadia tuyanakon ni Huriata pangidon tu natoras nanaeng mandaftar hon yanakon asa mengisi formulir pendaftaran. Napatuluhon pendaftaran par guru Malua tahun ajaran 2025-2026. Hobar tu program kerja HKBP Kebayoran Baru tahun 2025 nunga dibuka pendaftaran tu par guru Malua tahun ajaran 2025-2026. Boima didaftar tu sekretariat Manang Tuganup Situana B. Atau tua dohot persyaratan Boima tajaha di warta cetak. Tikting napaopaton, tikting neng marbagas, tikting paduahon. Neng manjalo pasu-pasu parbagason ma, goar Christopher Bonauli Hutagalung, alamat Jalan Taman Marga Satwa nomor 40 Sia, Kompleks PWR, Pasar Minggu, Jakarta Selatan. Huria HKBP Kebayoran Baru, Resort Kebayoran, anak ni Amata, Situa Dr. Insinyur Leo AM Hutagalung MSc, Tubuh Ninata Insinyur Henita SP Borusi Murangkir. Dohot Oroana, Goar Nabila Utami. Alamat Jalan Benda Timur AE 9-5, RT 004 RW 010 Kelurahan Benda Baru Pamulang. Huria HKBP Jenderal Sudirman Jakarta Resort Jalan Jenderal Sudirman Jakarta. Boru Niamata Yahya Sunaria Tubuh Inata Asri Larasati. Pamasumasuon di hari Sabtu tanggal 2 Agustus 2025 pukul 8.30 WIB di HKBP Kebayoran Baru Resort Kebayoran. Tikting palimahon ruas namoding. Nah di hari Rabu tanggal 20 Juli 2025 nasalpo nunga marujung ngolu Rika Boru Silitonga umur 65 tahun. Alamat Jalan Sawo nomor 110 Sia Gandul Cinere Depok sian sektor Satahi. Nunga tu udean nah di hari Kamis tanggal 24 Juli 2025 di TPU Tanah Kusir. Tatang yakon ma asa tumibu tarapul rohani keluarga nating tininggal hon. Tatang yakon asa tarapul rohani keluarga natinggal hon. Tikting paunopon pasahat pilihan. Sadirion Minggu tanggal 27 Juli 2025 dung sipul jamita pasahat pilihan tujolo dohita lau tuje belium pitu 5 tahun HKBP Kebayoran Baru. Mardomu tusi tagan sojamita mardala do tolu kantong pilihan sada A, sada B, do pilihan paduahon. Titing papituhon pertanian sektor. Hari Senin tanggal 28 Juli 2025 pukul 10.30 WIB, maringanan di Serbaguna A, di Patupa do pertanian sektor Godung, nani hasuhoton di keluarga Amang Leo Tambunan, Inang Sintua Lambok Boru Sibarani. Nani uluhon ni Amang Pendeta Liston Butar-Butar, tikting pawaluhon, Dewan Marturia Sekolah Alkitab. Dewan Marturia Seksi Pegabaran Injil membuka Sekolah Alkitab HKBP Kebayoran Baru angkatan napa duahon nah dimulai bulan Juli sehatu bulan Oktober 2025 di Patupaganop hari Sabtu pukul 10.06 sehatu pukul 10 Sia 30. Rencana dibuka 2 kelas maringanan di HKBP Kebayoran Baru. Pendaftaran peserta Boima menghubungi Amang Ivan Nenggolan, Dohot Amang Sintua Mervin Panggabean. Formulir pendaftaran peserta Boima dibuat di meja Satpam. Tikting Pasiahon, selamat ulang tahun Ari Hatu Tubuh dan ulang tahun Ari Parbogason.
Parahlado dohot ruas ni huriata pasaton. Selamat ulang tahun Ari Atu Tubuh. Dohot selamat ulang tahun Ari Parbogason. Tusude ruas ni huria na tubuh manang namar bagas di tanggal 27 Juli 1 tanggal 2 Agustus. Saya tuhata ma nama masu-masu. Molotung adong ruas ni huriata na sotar surat dope guarna di tikting na ulang tahun ni di pabuama tu ganup situa di sektor manang tu sekretariat. Tikting na parpudi aka tikting na so dijina hahon hobar tu tikting cetak sadarion dengan mata jahat. Songoni masahat tikting di huriata di bagasan minggu sadarion taingot bema manang yakoni tujolun itu hata. Tabegema puji-pujian sian glorious choir.
pasahaton pelean mahita tolu kantong, sian ias nirhata, marende mahita sian buku ende 720 sada ayat sada satro di ayat 4. Urasi toni
Martang yang maita. Dameni debatana sumurung sian saluh rohai mamang ramoti ate-ate doho pikiranmu nabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas ma dihamu saluh nak. Horas. Selamat hari Minggu madihita. Amuna akadongan. Turpu jamita di bagasan parmingguota sadarion. Minggu paonopodung Trinitatis. Dienek dosian sada Musa bidu 10 mamuka ayat 22 saro di ayat 30 botak kami mahita marsika soring dinalah majahasa kami ma naparjolo majaha ayat 22. Dungi manirpang masyani na dua bawai mardalan dopak Sodom alai jongjong dope yanggo si Abraham di jolo ni Jahoba. Ati tu ngadong 50 halak akan atigor di bagasan hutai tung ripas sonom mumai dang olanam muhutai alana 50 natigori akana di bagasani. Jadi nina Jehovah ma molotung Jepangau di bagasan huta Sodom 50 hala akan natigor saena olanaku nasaluati ala nasida. Watung moru 5 hala sian na 50 akan napitori tung ripas sonomu maluhut hutai alani na 5 jadi nin nama dang ripas sonoku molo tung Jepangau di si 45. Dungi ni nasi Abraham ma ua unang tung tarima so ale Tuhan ala hudak dati madok atik tung Jepang di situ lupulu jadi ninna Jehovah ma dang hahuaukku nasida molo tung Jepangau tolupulu di si. Jadi nina si Abraham ma unang tung tarima so ale tu haki ala nama do kau dope holan sahalion ati tung Jepang di sisa 10 jadi nina Jehovah ma dang ripas sonoku nasida ala nina 10. Lausido yang go sahana hamuna akadongan dipatudu ma slide jadi akanaung taboto taulahi majo jadi dangarong nai baru nanaing pinasahat di bagasa partikionon alai na parjolo taida taingo mamuse ahado molo dido di sonaking molo di bibel tai dido do judul nai si Abraham mangodihon Sodom. Ate, next slide. Ahado tangiang pangodianon. Molo di hata Indonesia doa syafaat. Molo di hata Inggris intercessory prayer. Molo di halak Batak di hata Batak tangiang pangodianon. Jadi molo namar tangiang mangodihon donganna jolmana asing nang musuh nape ate termasuk doakan musuhmu hatani Tuhan Yesus deh tangyak kok kamu molo tungadong musuhmu sasitongna dangadong musuh ni jolma hola saya do musuh ni jolma ima sibolis do
asing sibolisi dongat tado sudi sesamamu, kasihilah sesamamu manusia. Jadi molohita martangi yang mangodihon halak jolma manang musuta, berarti hita sipar tangi yang pangodianon mahita. Ala rodo hita tu jolo ni dibata magotihon halak na tinangyakon nai. Jadi kata kunci ima magotihon, menggantikan. Dan luar biasa, ai natuarisada adong do seminar di son, adong sahalak padita sekaligus dosen sian STFT Jakarta. Hutak kepami ma adong dido paditai nama dok songonon. Kalau kita rasakan semua ayat firman Tuhan itu bisa menakutkan. Nuaing do adong istilah soft spoken ini kan, haluslah. Alai molo tapar roha ho bibil te sada kadang-kadang menyeramkan. Taida madi Kolose sada ayat sia dang macohot nak kami tumangyakon hamu jalamangido asa digoi di hamu patas ni roha manada dan seterusnya. Bahkan di 1 Samuel didok do molo so hita manangyak ko jolma pardosa do HP hita. Wah, keras sekali ayat itu. Alani ima amanginang. Lanjut slide-nya. Nah biasa do yang go martangi yang narikot tu diri sendiri. Biasa saja itu. Nang pe sipata taida kurang biasa. Ai adong dope aka dongan nahirana segan. Nahirana maila, molo, sinukun, pinangido, hamuma martangi yang lae, hamuma martangi yang eda. Jadi menjadi kebiasaan dua. Somal do, biasa do molo martangi yang narikot tu diri sendiri, ale adong hasomalan. Napa dua hon ima, somal, maila, segan, dinalaho, manguluhon. Tangiang. Alai luar biasa doakan na olo martangi yang mangodiho dongan na manang halak na asing siala akaido na patuduhon holong ni roha. Jadi molo sipata adong do jolma na ikon, adong do aha do konkret na aha baholan tangiang do ya aha mai. Dah dang boi tado songoni manginang holat tangiang do. Ra umura taatusi molo adong paru kilota taringok tu isarana majate taringok tu persoalan hukum. Dei contoh jala adong sahala sia kita nabui langsung makatai Pak Buaho tu presiden tu 01. Dang na biasa, luar biasa. Tetapi perasaan kita kalau begitu merasa luar biasa. Alai lubisianisa sitong na molo adong ragam parukilon, adong siak kita na manarihoni, na pasahatoni tu debata. Lubisian presiden do debata, dang arong ahane. Kecil. Iko songodi do. Pakilala ata amanginang. Molo adong siak kita manang, molo sude hita manangiako tu debata. 01 yang lebih 01 di atas 01. Tapasahak langsung. Bukankah itu sesuatu yang luar biasa? Luar biasa. Ai dileho do akses 24 jam dang marpul sate. Tidak ada gangguan sinyal. Ai molo hita nomor HP di Jakarta do adong gangguan sinyal. Nang pe di tengah-tengah Jakarta, mulu tubuh dia nih ba, mau do sinyal di sini, di tengah-tengah Jakarta deh. Allah itu debata di segala tempat, di setiap waktu, boido, tadok, tapasahat, sude akan di bagasar rohata tu debata.
Jadi balik sa amanginang gabe halak pardosa omma naking naung hudoko kami. Gabe halak pardosa do hita hape molo soolo hita berdoa syafaat dang hatani padita o namanginang. Kadang-kadang begitu hatani padita daong. Makana ikon perlu rikot do binai di sisa ada Samuel bidu 10 20 do mandok nasongoni. Dao mai sianao tung mardosa do pak Jahoba tung macohot tumangyako kamu. Jadi molo macohot hita manangyakon akadongata aka halak na asing aka musute mardosa do hita meda Jahoba. Hatani debata dang hatani padita. Makanya banyak sekali dosa kita sebenarnya. Naparpudi nyon songon patujolo do duhita. Naparpudi adong do doa syafaat di HKBP Kebayoran Baru. Naong marumur 30 tahun mai. Di Patu Padoi di hari Selasa pukul 8.15. Sekaligus mau undangan Tuhamu ate ngamanginang. Molo tungadong dope partikiam muna. Molo tungadong. Molo dang adok pe. Baboi do martangiang siap bagas nabi. Alai di tangiang doa syafaton minimal 25 topik doa mangodihon. Dan pribadi mangodiot sudi portivion. Termasuk kerukunan beragama, termasuk peperangan, termasuk nahatihai. Nyon pelayanan misi tu Afrika, termasuk tu sude pelayanan kategorial seksi saki 25 topik doa minimal disagihon per kelompok tiap ganup hari Selasa di Patu Padeso. Jadi sekalian ma laus udanga maon Tuhamu amanginang molo tungadong dope partikia muna romahamu udanga maon di hita saluhutna namangihut dung upasatami songon patujolo tu hita namangyut next ikotaboto do ahado namasa. Apa yang terjadi sebelum sesudahnya? Aido kan molo adong teks di Bibel tai adong do konteks. Setiap teks dang boi maluasian konteks. Makanya dang boi asal tafsir sendiri. Dipakai mai laho misalnya songonna mohop rohana tudonganna dipakai mai. Jadi perang ayat, banyak itu perang ayat di media sosial. Anggo di Portivion perang-perang dohot aka rudal balistik dan lain-lain, perang dagang ninna. Ale adong do jenis perang na asing. Na saya lomo rohani akana porsiai di media sosial, perang ayat aima. Perang ayat firman Tuhan, luar biasa itu yang berperang itu. Jadi ahadona masa, naparjolo tabereng ma di ayat sada saro di ayat walu, bidu 10 walu naking. Namar mula do turpuko dina tinamuean nisi Abraham debata, doho suru-suruanna di Mamre. Molo tajaha di ayat tolu didok si Abraham masongono tu Jahoba doho suru-suruane. Molo asiro hamar nidaaw ali tuhaku say unang laosi naposomo. Singgah basinggahamu. Ay molo dihutas songon ido ala jono sudi aka jabuna sida. Bah singgahamu molo disokem maul deh. Alai dada gabe alasan dangadong partamueo di kota. Ya keramah tamahan. Ulahima macaritahon sada kenyataan yang menegur saya pribadi soal keramah tamahan. Baru seminggu 2 minggu nasal pudope adong di sada rumah makan dang sadari ba jongjong ibadi tonga-tonga dalan lewat ma aka petugas na karejo di rumah makani. Nah naing mabolus do ibana, naing lewat do jala memang ikos yani do alai dang sadari ba jongjong ibadi tonga-tonga dalan. Saya tersentak kaget sebagai orang Kristen. Kata yang diucapkan oleh pelayan rumah makan itu adalah maaf.
naing mamulus ibana, naing lewat memang ikosianido dalan. Audo, hamido yang menghalangi jalan. Tapi pelayan rumah makan ini minta maaf mau lewat. Bukankah itu luar biasa keramah tamahannya yang bukan orang Kristen? Saya pastikan dia bukan orang Kristen. Makanya saya ini do unang talu keramah tamahan ni gereja di sadok gereja dan hola di keberber. Unang talu keramah tamahan kita dibanding dengan restoran. Kita klaim di sodok to diperbeda, di sodok Tuhan Jehovah. Tadok songoni. Tahati dakko songoni. Ale talu hita sian partamueon keramah tamahan lebih jago do HP, jago do HP rumah makan sian gereja. Ai boa. Bahasa boy songoni. Si Abraham, si partamue. Singgah-singgah rohamu. Udang loas. Ale debata unang loas. Singgah. Imana parjolo. Ayat siasa rodi ayat 15. Di pabua debata pabua di tahun nanaing Rom Mariana kom masih Abraham doho si Sara naung sarima tuai molota jadi ayat 12 tutu mekel do si Sara di ayat 12 alai ayat 15 dang mekel na roja hoba aina mekel doho tutu unang margabus di hadapan ni debata ayat 15 Dukon ni ima ayat 16 sa rodi ayat 21. Di pabua de batama isi ni rohana tu si Abraham. Waduh luar biasa ini amanginang. Jarang kita temukan ini. Ada Tuhan Allah semesta alam menceritakan isi hatinya kepada Abraham. Menandakan apa? Kedekatan relasi hubungan Abraham dengan Tuhan. Hita dohok tuhatai dang nama karejui proyek. Molo proyek boido ditiki namar tangi yang hita adong songonon song hira namar rapot titate. Songonon ma Tuhan. Om pangidok ku Tuhan. Udah selesai. Disclose. Sudah selesai. Dang songoni adong do relasi nang pe naung sunnaking martangia kita misalnya ada tetap relasi yang terjalin sampai-sampai Tuhan membuka isi hatinya sakap nai dipatuduho dipabawa tu si Abraham songonom masa kapu maradot pun terhadap Sodom dan Gomora jala nang tajahanaking ima na selanjutnya. Oke, selanjutnya slide. Tawar menawar. Boido dohonon naking naung tajahai tawar menawar do tahe Abraham tu Jehovah di bata. Ai jarang do songonon di surat to di Bibil. Bah, ai paditanami ai boido HP tawar menawar marhite tangiang babui. Ba amani akan aporsea bui. Bahasa hita na porsea dang bui. Bisa kan? Ditawar manaking. Atik tu ngadong 50 halak akan atigor. Atik adong 45, 40, 30, 20, 10. Tuhan, atik tu ngadong. Ripas sonomu doi manang olanamu. Adong nama dok bah songono deui ai kan adong do silot disi ai ba sadang boy di hamonakon ibana 10 halak boy do dohono songoni alai manat tita manginang tidak pernah pekerjaan manusia memenangkan jiwa. Oh gampang sekali kita mengatakan ayah aduh siloti ai aduh kadijuni sih bahasa dang boy di hamonakon minimal 10 halak bah memangnya manusia yang memenangkan jiwa manusia hanya roh Tuhan. Kita hanya alat saja amanginang. Jadi ahado lapatana molo tajahan naking adong tawar menawar. Boido adong naking halak mandok songoni. Alai boido sianot taboto dang si boto saluhut hita jolma. Edo.
Ai boido sipata sai hira hita do na uboto asa debata. Kadang-kadang kita lebih tahu dari Tuhan. Kan begitu ya? Tuhan sudah merencanakan itu, sudah tahu, sudah menetapkan keputusannya. Lalu Abraham dalam ketidaktahuannya, kalau ada 50 Tuhan sudah tahu, nggak ada. Itunya faktanya di sini. Bukan soal siapa memenangkan siapa. Nggak ada, tetapi dalam ketidaktahuan Abraham tidak menjadi salah. Molo ikon namartangi yang ibana alani ketidaktahuannya. Tidak salah, begitulah kita. Kadang-kadang kita mendoakan sesuatu yang tidak kita ketahui, tapi nggak apa-apa. Doakan terus. Karena yang penting dalam doa bukan soal doaku dijawab, bukan. Komunikasi do tangyangi kan itu. Komunikasi. Dos do molo misalnya songonon. Hita na Marianakon. Angata boto molo akan namar sekolah adong do uang sekolah. Masa ada orang tua, oh kamu sekolah kok ada uang sekolahnya? Saya nggak tahu itu ada uang sekolah. Nggak mungkin. Bah, adong do apa uang sekolah tahe? Masa gitu orang tua? Nggak mungkin. Dos-dos ngoni debata di boto debata do ahanarikot di bagasan parngoluata. Alai buasa saya ikon dohono tamuse marhite tangyangnya sama. Kalaupun kita tahu anak itu harus bayar uang sekolah, dia harus berkomunikasi, bicara dong sama papa, sayang, bicara dong dengan mama, komunikasi, ido narumikot marhite tangiyangi, dakolana asa, dioloi, omak, bapa, pangiduaku. Oh bukan soal itu doa, betul tidak? Oh yang penting kita kasih apa yang anak-anak mau. Bukan, yang lebih penting ada komunikasi di antara orang tua dengan anak. Itu. Dos-dos songoni yang manginang. Adong komunikasi. Sian hita jolma tu debatata. Tu ama nadi surgui. Ima sadana bui taputihi sian turpukon alai. Adong dope dakolani. Taida malabok ni rohani si Abraham amani akan aporsia dang adong hosom doh late ni roha tad dani haporsia on naporsia. Perjuangan hidup ini perjuangan, dan yang salah satu yang harus diperjuangkan oleh orang percaya, orang Batak sekaligus adalah menghancurkan hosom ni roha, late ni roha. Molo tajaha sada Johannes bidutulu ayat 15 paroha kamu amanginang dang hatani padita te hatani debatano na pinasaha tuhamu sada Johannes bidutulu ayat 15 si budu jolma do ganu na hosom roha. Buktikan, lihat, siapa tahu beda Alkitab kita. Kalau sifat hatani padita daung hatani Tuhan do nama dok songoni molo adong hita na makasohomi, ya kita gabe hirana susah melihat orang senang, senang melihat orang susah. Nah itu pembunuh. Bayangkan, betul seperti pendeta kemarin sore mengatakan, kalau kita rasakan firman Tuhan itu mengerikan itu sebenarnya. Wah sama ya begini. Barang siapa yang membenci saudaranya, ia adalah seorang pembunuh. Wah berarti saya merasa, wah berapa kali saya sudah membunuh dalam hidup saya, walaupun tidak ada tindak pidana di situ. Karena tidak ada KUHP menindak isi hati saya. Ya mungkin motif belakangan setelah kasusnya di Amuna Boto Akka Taringok Tuuhume. Tapi kalau kita benci aja, memang saya masuk pidana, saya benci aja tiba-tiba. Memang masuk pidana. Tidak masuk pidana, tapi pidana Tuhan masuk. Nunga dibunuh ho nasada halaki. Alani hosom nirohami. Ngeri ini firman Tuhan kadang-kadang. Adakah firman Tuhan yang memberkati? Banyak. Terserah kita mau milih lebih banyak berkat atau berimbang berkat. Tetapi juga ada pengajaran. Jadi luar biasa ya. Dakolan partamueon. Labok ni rohani si Abraham. Ay boido molo halak batak ra si Abraham. Boido dohona taon. Dung
di bege si Abraham si Jehoba na adong sakap ni Jehoba mau menghancurkan Sodom dan Gomora, dia ingat ada Lot di situ. Keponakannya kan? Bisa aja molosongon halak bata ibana tahun mam tuani mai. Kalau dia orang Batak bisa aja begitu. Aledang sudi halak Batak songoni dewa. Yang sudah bertransformasi mana? Si Paropuan naung retret. Yang sudah bertransformasi tidak begitu lagi. Semua kita dakolan si Paropuan nanti sudah kita na adong di bagasan Tikion di gereja Manang nama dohoti sian YouTube. Kita sudah ditransformasi. Kita tidak lagi mengatakan seperti tahun Jabar mumai. Kenapa mungkin Abraham mengatakan itu? Bisa saja kalau kita baca lagi sebelumnya bidu 10 tolu. Ayo mak konteks sih. Kan ada pengalaman di mana Abraham ini luar biasa ini. Susah jarang dapat seperti ini. Abraham lah yang memberi padahal dia bapak udahnya manang bapak tuan ado. Ibana do nama ngalehon pilihan tu silot. Kalau kita kan, bah, audo, Aisyah maho, ibu dia maho, ya, yang kering tandus itu aja kau, biar kau situ. Au japalan nalomak, bayi datang. Abraham amani akan apor sedang songoni. Jadi kalau kita anak-anak Abraham, kita juga nggak seperti itu. Orang bapak kita juga nggak seperti itu. Abraham memberikan pilihan luar biasa ini. Bahoma. Pemilikmu mak. Itu ayatnya. Bidu 10 tolu ayat onom sa rodi ayat 10 tolu. Lihat ya. Keempat luar biasa si Abraham. Di ayat 8. Jadi ninna si Abraham matu silot wa unang adong bada di tonga-tongani keluarga tak. Ini bapak tua, bapak udah yang luar biasa ini Abraham. Allah ni marbada do aka ahado istilahna akan namar si pormahan pinahan. Jadi para pegawai mereka yang berantem, bukan mereka berantem. Allah sopik ni luati ala godang aka pinahan. Jadi sering berantem antara petugas yang satu dengan petugas. Lalu datang Abraham, unang adong bada di tongah-tongani keluarga ta enak. Sonomei di sana adong do bula tano dan dia pinilihmu mak. Maka di ayat 11, jadi dipilih silokma di ibana sude akalua humali yang Jordan borhak ma ibana tukan habid saran. Itu awalnya. Lalu dicatat di situ di ayat di atasnya ayat 10 ya. Tagan so diri pason Jehoba dope Sodom do Gomora. Jadi pemilihan Lot terhadap Sodom dan Gomora sebelum rencana Tuhan untuk menghancurkan itu. Dari matanya dia melihat, wah itu yang lebih modern, lebih terjamin hidup saya di sana. Saya pilih ke sana. Ya sudah, Lot memilih situ, ya berarti saya di sana. Tuhan tunjukkan, nyoma diho, molosongoni. Pamilih itu nih si Lot. Jadi kalau ibaratnya Abraham waktu itu sakit hati, lah soibo to hodo tu bam ai marana dua tu ho ai bapak tuan bapak udam dua las nete buido ipilito. Bisa saja ini momen bagus Tuhan, sekarang aja Tuhan, sekarang jangan lama-lama, ayo sekarang hancurkan. Bisa aja begitu kalau dia belum bertobat si Abrahamnya, tapi enggak begitu. Makanya ada istilah amani akana porsea karena orang percaya tidak begitu perilakunya. Ya udahlah. Yang dilakukan oleh Abraham malah mangodihon Sodom doho Gomora. Saya tahu ada Lot keponakanku yang memilih yang lebih baik waktu itu, enggak apa-apa janganlah Tuhan. Molo aku adong akan natigor 50 halak di si ripasonomu do olanamu do 45 ditawar menawar. Inilah yang bisa kita pelajari. Selanjutnya behado suku-suku nabulo mohon behado rohata marnida manang ubg akapar maraan namasa di humaliangta. Ayah hado parporangan na di Asiaon na baruon. Ay ba PGB.
Ada perang katanya barusan. Di mana itu? Di dia dong. Kamboja dan Aibohado rata mardi. Halo masih. Hancurkan aja Tuhan. Ada urusan ini be. Oh tidak. Abraham kalau mikir diri sendiri nggak perlu ada doa syafaat seperti ini. Justru orang beriman tidak memikirkan diri sendiri. Makanya mangodihon halakna asing. Kan begitu. Behado rohata marnida manang UBG akapar maran. Ada banyak perang di sana, perang-perang di sana, perang ayat lagi tadi di media sosial. Gimana kita ini? Doakanlah. Masa cuma doa? Doakanlah karena Bapa orang percaya martangi yang pangodiano do ibana. Amun akadongan oma barita nauli tu hita dong tulu hal lanjut naparjolo ima tangi yang patuduhon isini rohat tamai. Jadi molo holak kita sendiri do. Nah, saya jojo tatangnya kon patuduhon nah holak waduh. Nah patuduhon nah holak kita do. HP di Portibion dang tapi kiri dongata na asing. Itulah satu pesan firman Tuhan bagi kita. Saudara, saya tidak tahu saudara mau setuju atau tidak, harusnya tidak ada setuju atau tidak, harus setuju di sini. Karena saya sudah sampaikan 1 Samuel 12 itu. Kalau saya berhenti berdoa syafaat bagi kamu, maka saya berdosa di hadapan Tuhan. Sudah ada ayatnya, dang hatani padita bion. Napa duahon, naboy putih hatta marhite turpu sadarion ima, tangiang mangidohon lomoni rohani Tuhan nasaut. Songon epistel naking, naong tajahan naking, ate, songon dia do tahe, tangiang aliamanami. Aliamanami na di Banua Gijang. Terus, stop. Sai sau malomoni roham di Banua Tongoon, songon na di Banua Gijang. Jadi apakah ada pertentangan kehendak Tuhan dengan doa Abraham? Tidak ada. Selesai ya. Dang adong. Sakap ni debataido nasaut. Alaina terjadi. Dang diboto si Abraham. Dang sampai 10 halak. Akan natigor di Sodom doho Gomora. Jalada pola salai memang keterbatasan pengetahuan kita. Tetapi iasni rohana do mangodihon Sodom dan Gomora. Kita melihat kebaikan hati si Abraham ini. Mau dia mendoakan. Jadi saud dolomoni rohani debata tu Sodom doho Gomora. Tidak ada pertentangan kehendak di sana. Naparpaudi ima pesan dohot ajakam matuhita sai olo mahita mangodihon hala di bagasan tangiang ope dang hatani paditaon adong do ojahanna odolanna ima slide terakhir si Musa pe sai burjudo ibana mangodihon Israel. Dakkola si Musa hamuna dongan saha porsyaon. Tu hatta Yesus pe terutama di Yohanes 10 itu 2 syafaat yang panjang itu. Aku di dalam mereka, mereka di dalam aku, di dalam Bapa di dalam aku, supaya mereka percaya, supaya dunia percaya akulah yang Bapa utus. Tuhan Yesus saja berdoa syafaat. Masa ada anak Tuhan Yesus enggak berdoa syafaat? Ini mari kita pikirkan dengan akal pikiran yang sudah dibaharui menurut Roma 12 ayat 2. Kita tidak boleh mengandalkan pikiran, betul. Tetapi Tuhan tidak mengatakan bolokom ma pikiran mibah. Tidak, pai baru ma. Maka akal pikiran yang sudah dibaharui oleh Tuhan mau berdoa syafaat. Tuhan Yesus saja mau berdoa syafaat. Todi porbadipe
olodo mangodihok kita. Gabe si partang yang pangodianom mahita na mangidohon haluaon tu sado portibion. Amin. Martangi yang mahita. Jahoba debata amanami na marhabang sa di Banua Gijang. Puji-pujian mardongan hamuliatehon husobahon nasa rohanami tuado pamo ale Tuhan. Disiala pangaramoteomu dihami ale Tuhan. Hodo napatol hasok kami sian borngin naholomi. Gabi tol hasami tu bagasan manogoton jala hodo napapunguhami. Ubay naboy hami marpungu marsaor di bagas joromon. Dinalaho mamuji pasangapon goarmu marhite edde. Dinalaho tumangihon hatam. Naung adar, naung dipasahat naposom di tonga-tonga ni parsoran nami ale Tuhan. Alani i asima roham ale Tuhan. Suruma todim todi porbadiai. Asa diurupi hami, asa diukap rohanami be dinalaho martangiang mangodihon sudi jolma halak dongan nami nang alonami musunami ale Tuhan. Asa sauma na hinalomohon ni roham sakami tu tonga-tonga ni portibio narudut nago dosa ale Tuhan. Lehon asini roham alai laus doho do hati goranmi ikon pajong jongomu di tonga-tonga ni portibion. Mauliate ma di asini roham ale Tuhan nama dongani saluhut program pelayanan HKBP Kebayoran Baru. Pasu-pasu ma di aka pendaftaran pelajaran sidi asa ukap rohani akan atorasna. Manogihon pasahaton aka ianakon nasidai laho marsiajar marguru malua di tonga-tonga ni huriam. Hupasatami ma sakap ni dongan nami keluarga Hutagalung dohot keluarga sian natua-tua ni Nabila Utami dinalaho marsakap nasida majalo pasu-pasu parbogason di tanggal 2 Agustus nanaing ro ima dongan nami Christopher Bonauli Hutagalung doho orwana Nabila Utami pasu-pasu ale Tuhan asabui mardala doho dengan sude ulaon nasida mulai sian bonana saha tu ujungna gabe keluarga natar pasu-pasu ma nasida di bagasan Tuhan Yesus. Hubo kami dodongan nami ale Tuhan na marhabo ni roha siala naung jumolo di jauho ito nami Rika Boru Silitonga siat tonga-tonga ni keluarga. Homana mangapuli rohana sida di bagasan rohana sida be asaboi margogo nasida madalani ari-ari nasida. Suang songonido ale Tuhan hu pasahat rohanami di program ni Dewan Marturia patu pahon sikola Alkitab nama cai dinggan pasu-pasu ma sudi akar rencana ajar belajar naung di parade aka panitia marhite amang Ivan Nenggolan dohot amang Sintua Mervin Panggabean homa namang aramotisa asabui mardala do denggan lam godang ma na huparsia jari hami marhite hatami marhite sikola bibel nanaing di pamasa di tonga-tonga ni huriam ale Tuhan. Suang songonido sude aka paru kilon nami aka dongan nami namar sahid dongani apuli saluhut dongan nami ale Tuhan pamalum pamatang nasida nang partodion nasida pe asa toktong marsihoho nasida di bagasan
hahipason di bagasan holong nasiakoi ale Tuhan. Suang songonido di naung godang pasu-pasu lehonomu tu glorious choir naung 20 tahun tar pasu-pasu di tonga-tonga ni huriam ale Tuhan homana madongani nasida saluhutna di akka pakobasionna asalam marsangap guarmu ale Tuhan marhite akaende puji-pujian na di dehon di tonga-tonga ni huria di adopamu Tuhan debata amanami suang songonido sudi akka paduan suara sektor paduan suara na asing pe ale Tuhan pasu-pasu ma saluhu nai mauliate ma diasini roham ale Tuhan mangasahon goar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus martangiak kami Tuho amin. Hurian itu hata tapasaha ama pelian jubilium 75 tahun HKBP Kebayoran Baru. Huhut maredde mahitasian buku ende 388. Somajolo jarapiku naturi ala kami kotik nai mahong tarlobang di banhata kangoni mulat matu Tuhan Yesus si paluaton mimi dan itulah konadahon boana sadosani. Nungaleleng hososona kugana sarohami saita kojo dihilala odia kadalani mulat matu Tuhan Yesus si paluaton mimi dan itulah konadamon boana sadosami. Tung simbolis somanggori rohami nalojai tung maheu dorohamu iban paru kiloni mulak matu Tuhan Yesus si paluaton mimi dan itulah konadamon boana sadosami.
tangya koma peliata. Ale de bata amaname na di Banua Gijang hodo haroroani saluhu sileon leon na denggando ho na saulibasa na mauliutus. Upasatami masian na nilehomi tuhami pelian nami tuho. Say jalo may gabewap na husus di jolom. Paso-paso may jalaramoti asa huparhasya kami pelianon. Pati bulhon harajamu di tonga-tonga ni huriam. Doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni sileolemi tuhami. Asalam girgir hami madok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Alea manami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajamu, say sau malomoni roham di Banua Tongon, songon na di Banua Gijang. Lehom matuhami sadareon hanguluan siapari, se sama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami togio tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Ai ho donamu Mahamu di bagasad dame jalo hamuma pasu-pasu nasihat Tuhani. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batama ho. Di sodako Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan de batama bohina tuho jala di pasor homa damena tu todim.